Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama saya Samar Albana. Salam cihuy. So, gimana nih kabar kalian? Semoga kabar kalian dalam keadaan sehat-sehat selalu, diberikan banyak umurnya dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Anyway teman-teman, jadi pada kesempatan malam hari ini, hari Minggu, lebih tepatnya tanggal 8 Februari 2024 teman-teman. Ya, kali ini aku bakal mengeksplor salah satu rumah dokter yang bernama Dokter Burhan teman-teman. Dan informasi yang aku dapat dari warga sekitar teman-teman, bahwasanya rumah ini dulu dijadikan suatu praktek, dan setelah rumah ini terbengkalai, banyak sekali suara-suara orang minta tolong. Gua nggak tahu si dokter ini melakukan praktek apa, I don't know. Semakin penasaran sih teman-teman. Dan di sana ini udah banyak yang nyambut. Jadi kita langsung lihat aja seperti apa rumahnya. Jadi kita langsung terobos aja lah. Oke teman-teman, sorry banget ya. Biasanya aku mulai ini dari luar, tapi kali ini aku mulai eksplornya dari dalam, karena di luar ini aksesnya lumayan susah. Ini aja aku masuknya lewat jalur ini ya. Kalau misalnya nggak ada lobang mungkin nggak bisa masuk guys. Wow, look at this teman-teman, ini sumpah sih, wow, rumah Dokter Burhan. Sebenarnya gue nggak tahu ya teman-teman, informasi si dokter ini melakukan praktek apa, tapi mitos yang beredar dari warga sekitar, setelah rumah ini terbengkalai, banyak sekali suara-suara orang minta tolong teman-teman. Well, gue nggak tahu ya. Assalamualaikum. Ini ada jalur ke belakang, kayak halaman belakang, tapi agak serem ya. Tapi sebelum gua ke situ, gua mau review bagian tengah ini dulu ya teman-teman. Dan sorry banget, ini mungkin teman-teman mendengar suara-suara kendaraan ya, karena memang lokasi ini pinggir jalan banget guys. Wow, ini di sini masih ada lemari yang wow. Bahkan ada sofa dan gelas zaman dulu ya. Oke, kita lanjut teman-teman. Well, ini bingung kita mau kemana. Ada kanan, ada sini, ada depan, ada kiri, dan ada sini. Kita ke kiri dulu aja kali ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten Mbak. Well. Ada suara dari ujung, gak tahu suara apa.
Di bagian ruangan sini ini ada kasur yang sepertinya kasurnya ini kebakar, tapi untungnya nggak kebakaran loh, seriusan. Ini jelas banget dari tekstur kebakarnya, ini jelas banget sih, tapi untungnya nggak kebakaran. Bawahnya sih lantai, tapi ini ngeri juga nih kalau misalnya sampai kebakaran ya teman-teman. Well. Ini kalau dilihat-lihat ya, dari bentukan kamarnya, ini seperti kamar anak bayi ya teman-teman. Iya nggak sih? Kayaknya gue nggak salah menilai ya. Sini ada lemari yang tertutup rapat. Wow, ini sorry ya, mungkin bukan apa-apa, aku cuma penasaran teman-teman. Di sini ada benda yang kayak memancing gua untuk menunjukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Well, ini kayak buat anak bayi gitu ya. Ya nggak sih, hiasan tuh. Wow, gokil. Kita balikin lagi. Kita hanya mereview, melihat kondisi saat ini ya. Di sini ada bond, jumlahnya 2.600.000. Well, bahkan di sini ada dompet-dompet. Dompet-dompetnya merek apa nih? Singapura. Wow, dompet-dompet Singapura guys. Wow. Halo. Gue dengar suara orang nangis loh. Halo. Kok kayak ada suara orang ketawa ya? Halo. Kita lanjut teman-teman. Wow. Dan look at this. Ini adalah kamar. Ya, memang ada, bukan kamar, ini lemari. Yang dimana lemari ini berisi dengan barang-barang. Di sini ada anak bayi, orang dewasa mungkin ya. Di sini ada amplop, tapi udah disobek ya, udah nggak ada isinya. Bukan amplop guys, surat kosong, kertas masih putih. Dan di bagian sini ada baju-baju dewasa juga, sedang lah ya. Di sini ada laci. Wow, gokil. Wow. Di sini ada kardus kosong. Oh, ini bekas dompet. Oh, ini kayaknya bekas ada yang ngejarah ya teman-teman. Kalau dilihat dari ini ya, berantakannya. Ini nih, kadang-kadang yang suka miris teman-teman, terkait rumah-rumah kosong yang masih banyak properti, barang-barangnya tuh pada dilibas semua. Jadi kayak tempat obat doang, tapi di sini ada sepatu. Aku nggak tahu, ini aku pengen ngasih lihat aja teman-teman. Mungkin teman-teman ada yang paham gitu tentang sepatu ini. Ini ada sepatu model apa nih, kayak sepatu adat gitu ya. Kita, ini apaan guys? Aku penasaran, sumpah dah. Ini bolong, udah bolong, tapi bentuknya aneh, tawa. Agak serem guys, sumpah dah. Sini ada Al-Quran, buku Yasin. Wah, ini nggak bisa dibuka guys, berarti emang nggak boleh dibuka. Oke, kita lanjut teman-teman untuk explore bagian luar. Well man, gokil. Baru satu ruangan, gua salut dengan ruangan yang masih banyak propertinya. Namun mirisnya itu ya gini nih,
Ini gue nggak tahu ya. Ini kebakar karena apa? Tapi yang jelas nggak mungkin kebakar secara tidak sengaja ya. Ada suara. Ada suara. Teman-teman dengar gak? Halo. Assalamualaikum. Oke, kita lanjut. Oke teman-teman, jadi satu ruangan gue sudah selesai mengeksplor dan kita bakalan lanjut ke ruangan sebelah kiri ya. Wow, ini sangat disayangkan ya. Ini nggak tahu ruangan apa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Punten. Well, oh ini ruangan dokternya mungkin ya teman-teman. Wih, di sini ada tas ini ya, tas kamera ini. Aku paham sih, bukan tas dokter guys. Iya tas dokter ini, berisi barang-barang dokter. Ada suara, ada suara, ada suara. Aku mendengar suara loh. Suaranya tuh kayak apa ya teman-teman, dengar gak sih? Wow, di sini banyak banget barang-barang perabotan dokter ya. Ya jelas banget ini adalah punya dokter, ruangan dokter. Wow, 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 gokil. Di sini ada beberapa penghargaan seperti piala teman-teman yang sekarang sudah terbengkalai. Aku nggak tahu ya halu apa enggak ya. Sumpah aku denger loh suara-suara yang mengganggu kuping aku guys. Kita kemana dulu nih? Ke kiri dulu aja ya, kita habisin ke bagian bawahnya dulu teman-teman. Well, ini ada pohon beringin, cuman belum jadi ya. Ini baru akarnya doang. Oh, ini bagian kamar mandi teman-teman. Wow, ini ada jas dokter, terus ada ada baju nikah juga. Ada suara. Gua harus hati-hati dan harus astagfirullahaladzim. Auzubillahi mati hitam mati sari mengkolak. Auzubillahi mati hitam mati sari mengkolak. Sumpah, baunya langsung gak enak loh. Gua ngelihat sekelebatan hitam. Halo, halo, halo. Langsung merinding teman-teman, langsung merinding gue sayangnya pakai jaket ini, sumpah loh. Itu apa ya? Well, ini ada satu ruangan lagi, tapi nggak tahu ruangan apa. Kayaknya kayak perpustakaan gitu ya, soalnya banyak buku-buku teman-teman. Sama orang nyeretin kaki gitu. Abaikan. Oke, kita udah kesini. Ini kayak semacam ruangan perpustakaan gitu. Kita lanjut ke sini. Assalamualaikum. Wow. Ini ada tulisan apa, lukisan abstrak. Lukisan abstrak tuh seperti ini teman-teman. Wow, ini kalau dilihat-lihat dari bentuk kamarnya
Sepertinya ini kamar dari si dokter ya. Sumpah gokil ini sih guys. Ini gue nggak tahu ya. Ini terbengkalai berapa tahun, tapi kalau dilihat-lihat ya dari bentukan rumahnya kayaknya 10 tahun. Ntar kita belum menemukan kalender. Nih di sini ada kalender nih guys. 2000 berapa? 2016. Nih teman-teman kelihatan nggak? 2016 06 2016. Ini kalender bulan puasa. Tapi nggak tahu kalender saat ini kalender berapa gitu. Wow, sumpah gokil. Baru kali ini gue menemukan rumah dokter. Ini ada piano, biola. Coba ya gue lihat ya. Ini ada biola apa gitar ya? Oh gitar. Kalau biola tadi gue pengen belajar main biola. Gitar kemblung, tapi udah nggak ada senarnya. Wow, sini banyak buku-buku tentang farmasi ya. Farmasi tuh kayak kedokteran gitu guys. Siapa di teman-teman kita ngumpulin anak-anak zaman dulu nih, siapa di kalian nih yang di rumahnya punya lemari terus dikasih koran-koran kayak gini guys. Termasuk aku juga sempet nih ngasih kayak gini nih, udah melekat. Tapi nggak tahu teman-teman seperti ini nggak dulu. Di sini ada mainan, sepertinya sih mainan anak-anak ya. Aduh, karena banyak mainan anak-anak. 2016 itu gua masih SMP. Ya, kayaknya guys. Oke. Sepertinya dari ruangan beliau ini seperti ini aja. Gak mungkin sih masih ada pianonya, gak mungkin ya, tapi ini berat, gak mungkin juga nyala guys. Kalau nyala gue mainin nih sumpah di sini. Gak mungkin kan, gak mungkin. Coba kita pencet aja ya. Oke, itu gak nyala guys. Kita tutup lagi aja ya. Takut ada oknum-oknum yang gak bertanggung jawab. Oke, kita lanjut. Well. Halo. Kita mau ke sini dulu apa kita ke atas dulu, teman-teman? Auranya yang melekat tuh di bagian ini apa, guys? Ada rambut. Ini rambut kan? Apa di sini ada mayat ya? Gak mungkin kan, tapi di sini ada rambut manusia terus ada. Guys, di otak gua terbenam kalau dilihat dari rambutnya kayak orang habis dibunuh. Jantung gua ada deg-degan, sumpah. Jantung gua deg-degan. Kita lanjut. Oke, kita ke bawah dulu ya. Wow, edan.
di bagian belakangnya ada mes dong. Edan, Supar Edan, di belakangnya ada mes. Well. Halo, halo, halo. Di gudang doang guys. Gue masih gak habis pikir sama rambut ini loh. Bentar guys, ada yang menyala-nyala di sini. Oh sudah, ya setan rojim. Apa itu? Ada suara. Dari atas kali ya? Coba gue mau naik ke atas teman-teman. Auzubillahi mati hitam mati sering mikola. Auzubillahi mati hitam mati sering mikola. Sumpah gua deg-deg serem, takut tangganya gak kuat ya. Ada suara. Wah, ini jadi tempat walet. Sepertinya gua nggak boleh keluar. Ada suara. Ada suara dari bawah. Ada suara dari bawah. Apa ada orang ya? Gak mungkin anjay. Gak mungkin. Gak mungkin ada orang yang nyamperin gua. Sumpah, gua explore kali ini benar-benar dibuat deg-deg ser. Hawa gua gak tenang di sini. Hawa gua gak nyaman di sini. Firasat gua gak enak.